Kardom, nanmarli. Pini Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung alamthe abangke, arnisi hajong Howraghat LA APHLC General Secretary Robising Ronghang ahin pen pherangke amei kangni ahut alangli kaningjepon ke, Robising Ronghang lapen APHLC IT cell klembangphu Jiten Phangcho pen phone kachingki halabangso ahut recording pensi phone chingkibomlo. Lapen Robising Ronghang kipu abang pini an lamthe karbok pon ason dolo, Mahamaya MAC mate EM Donsing Teron aphan tame lamthe karbok ponlo. Lapen puthot Mahamaya BJP Mondol atum tame pherangke amei ingnisi Robising Ronghang aphan lamthe karbok ponlo. Lapen puthot Robising Ronghang tame labangso alam mate labangso pherangke amei kangni ahut abirta arjulongsi alangli tame langlo, lapen lang-et pen aning kangsamse chepaklangsi alang tame pherangke amei ingnisi lamvoi pidunlo. Lasi alangli lamvoi kepidun alamthe abangke Mahamaya MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Donsing Teron akehai abang Robising Ronghang aphan kether asonlo. Lasi BJP keklem kedam atum aphan mate Mahamaya along BJP keklem kedam atum aphan alangli kapinkhat ke, Robising Ronghang ahem dam ra nangtum thengdam tha pusi kipu pusi Robising Ronghang ahin pen kachikubir pon. Lasi ko-an tong ahok ne ahok hene sitame Robising Ronghang pherangke amei kangni abangke lasonsi ningjeponlo. Lasi Karbi Anglong tame rat chari asong ke kaprek kaprek asong doji, APHLC, ASDC, Congress, BJP, lapen anparta tame akaprek asong tame nangklang ta haji. Lasi ilitum kachether kachehap, kachetheng kachechok abangke ilitum labangso jutang amei pavir nangpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council non kedobom CEM tame ningjelo, lake amen ke jok tame chinilo, Tuliram Ronghang, alangli tame ningjekonglo amei meeting along tin tame. Lasi kedamtang aningkan 1986 ahut hemprek kehang ason ke hem rit me kachekai, donrap chedam longle chevang longle, kache-boycott, lahaihui hemprek kehang abang ington nangpo mate laso jutang abang pavir nangpo pusi alangli tame ningjeponlo. Lasi halaso hemprek kehang ateng non pu-an ta dover lang pute Karbi akhei atum ke kechanji kali, kevirpo laso hemprek ajoine pen. Lasi Tuliram Ronghang tame bangso alam kaningje abangke mesen, lapen neli ahin pen tame chorolo. Lasi non puthot Robising Ronghang ahin pen kapachinipon alamthe abangke neliphan EM Donsing Teron akehai BJP along keklem kedam aphan kapinkhat ateng pulote Robising Ronghang aphan ahem dam ra thengdam rup tha pusi Robising Ronghang kachikubir ponlo. Lasi ahok pulote isi rat chari asong tame lason abangke chokledetpo. Lasi neli ke party along keklemdun abangphu ta kali, sitame labangso alamthe karjulong pen amatsi neli ta Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung, laso apotsi neli video tame selam ponlo. Lasi politics along ke kachesarsar abang dopo, bonta nelitum ahem dam pen kachetheng kachechok lahai abangke klem nangne. Lasi rat chari asong non BJP sitame dover ave, lapen Congress bo arni kaprek abangke nangchari dah haji atum tame dover ave. Lasi rat chari asong mate politics abangke ilitum kache-boycott, reng-ak pen kachetheng kachechok lahai abangke ington nangpo. Lasi Karbi Anglong arat aphan tame neli ahin pen pachinilo. Lasi APHLC le mo arnisi hai thekser Arnam atur dak pen haidet council chari longlo pusitame kachetheng kachechok, hem rit me kachekai, kache-boycott lahai abangke pado nangne. Lasi jok party tame party lo, lasi Karbi Anglong si kedolo. Lahaihui abangke ilitum pavir nangpo, kachetheng kachechok abangke ilitum pado nangnelo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini dam kangtung alamthe abangke kedamtang arni Robising Ronghang lapen IT cell klembangphu Jiten Phangcho atum ahin angbong phone kachingki ahut Robising Ronghang tame penang an lamthe arbok ponlo. Lapen Robising Ronghang atum Jiten Phangcho pen phone kachingki ahut Dhunsing Teron aphan tame lamthe karbok pon lamthe abangke Mahamaya EM Dhunsing Teron ke purial mate aton arat aphansi anghoi mate arpu tame pilak pusi pu. Lasi kadokave tame Teron akur aphansi piponlak pusi pu. Labangso alam ko atong ahok ne, ahok ne, neli klardak alam chini pameme la. Pon tame Robesing Ronghang pen tame angko aphi lam voi pidun thulo. Lasi ahokpet lo labangso alam ke pusi pu. Teron akur aphan detsi alangli arpu tame pekponlak pusi pu. Lasi kaprek kaprek akur aphan pulote alangli ningkan isi si bichotpo, sotphot ti pusi pu. Teron akur aphan ansi alangli arpu tame pekponlaplo pusi pachinipo. Lasi alangli ke background aphansi chibilatlo pusi pu. Lasi ko-an tong ahok ne, ahok ne, neli klardak alam ke chini pameme la. Teron akur aphan tong sakuri ta kipi ra ne, mate party along keklem kedam arpu tame Teron aphan tong pilap ne, pipe ne, neli klardak alam chini la. Sitame Robesing Ronghang pen kaningjepon ateng ke Teron akur aphansi alangli arpu tame chipilap lapen kaprek kaprek asai angdeng tame alangli adon arap aphansi chipilap pusi pu. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini lamthe abangke Robesing Ronghang lam voi kipi ahut kachikubir ateng pulote EM Dhunsing Teron kaphin kara abangke Robesing Ronghang ahem damra thengdam rup tha pusi Robesing Ronghang ahin pen kachikubir pon. Lasi nelitum tame theklong tahai po, a video tame neli tame arjulong la. Lasi nelitum tame arjulong tahai po, Robesing Ronghang pherangke thengno lamthe kachikubir abangke. Lapen puthot alangli kaningje abangke party along klembom ahut tame alangli apurial adon arap aphansi anghoi tame chipekponlap, mate arpu tame chipekponlap pusi pu. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung lamthe abangke Robesing Ronghang pen Dhunsing Teron angbong non alam alamthe huri sai. Laso aphuthak si neli pini Karbi Anglong arat aphan than pachini ponlo. Lasi arni kaprek de angko nelitum chetong thunang. Nanglitum neli channel abang subscribe kelang pute subscribe ik tha. Lasi pini video kangton lo. Tumi thak me, kardom.